Tuipongna kakashunga ningkashi kala ringkaphā. Kachangkhatva kakashunga ningkashi kala kakashunga ringkaphā da hāngki kajina, kha chili kazanga kala kaji conjunction china khanili ngakhunrumlaga nganingkahaina. Chieina kakashunga ningkashi kala ringkaphā da shammeida ithumna phorkhuikahaina. Ithumwui mirinli ningkashi khami kaji hi matailāka. Ithum mikumo eina tangda kateonao milala ningshihaira kho da mathālāk eina, ningkashi mitheilāk eina phongshok kathei mi chili kachungkha appreciate sāi. Varela chi papam, ithum hi Varewui zakyui khuida kasā mi sāhaoda kajira. Ara Varenala ithumli ana sāmikahai, ithum chotchāngda leilaga ana kanmikahai, ithum thairachangda leilaga ana mizā mimangkahai, kazā khanangda leilaga ana ithumli raimikahai, kala ithum awui khangachon darkar sāda leilaga ana ngachonmikahai saikora hi, ava khuishokmihailaga, darkar kasā chi lāk sāda hortāmihailaga kasā akha mapam kaji. Vareva kasā eina khayanglaga mipā hi kathā to kaji hi kapeo yanga. Ithumwui mirinli ningkashi khami hi, kala ringkaphā hi, apong kachungkha eina ithumna khuishoka. Kha chili apong khani eina ngayarpai. Akhana, kachikathāna ningkashi hi mamitheila, kala maringphātheila, na success sākahai tharan, nawui success chili pheisin sālaga nana chong chongvālaga masākhangayi shong ata thuikahai kachungkha lei kachang kaji kho. Varena ithumli success, promotion, khamathā ot kaji hi kachungkha sāmi kaji eina ringphāhaida, ali Vare ningshihaira majiluila, i khalattana sākakhuina kajiwui danger akha, mi kachungkhana chi shong vāthuihai, vāthuihai kaji akha lei. Ina khararchan khani hāngga. Thuikahai zingkum 6wui mamangli, YouTube lila leiserhaola, amingla thāda hānghaoga. Mizonao akha football ngareolaga Peter hoda, ana goal thaisanghailaga, ringphānaida gymnastic sālaga amasho phalatlaga chieina, akui eina tāshirkhuilaga awui spinal cord sāzaida mati thangwui thili a thihaoda. Chi ringphā kathei da hosika, mipāwui hi kahanhaida maringphātheimada a khalatta khorchopli tāzanglaga mirin kachot sākhuira. Chisi to. Maringphātheimana chi. Ithumli aja hānghai thāda kakashunga ningkashi kala ringkaphā kajipa chi mazatthura. Ili hānglu chisi kaja. Khangatei khararchan akha, ajakum hi IPL, ajakum hi IPL khangareo hi India na yui. Yuikahai chi chang chili India wui cricket captain pana khi sākhala jiakha aming mapānkai. Captain pana khi sākhala jiakha ngaleili hamsanglaga, ngalei leipā kakhuilaga shai. Chi media bingna theiserhaoda arama ali interview khui kajina. Chieina na khisāda na ngalei shai jikhala, na ngalei shaimaida da hāng chieina awui ngahānkakāpana khikhala jiakha, hili leida khalei ground hina ithumli yuikhangasakna. Chieina i kazat kachivali awui sharuk akha iwui mirinli paklaga naplaga zatngasakngai. Chiwuivang eina i ngalei kashaina da hānghaoda. Chi ithumwui theologically, ithumwui mikyan chieina yangkavā tharan nguihaira. Athumli mai khayā khamiya, yuikhangasak kachi ground na maningmana. Bat nala maningmana. Ball nala maning kachi. Kha khayui mai khayā kachiwui akhava hi khipākhala jiakha, Varena da vai. Chichang chili Varena khami kho, mai khayā hi da mihaosi kaja kayākha tekmatei kachangra kaji ningli kathaira kachang thāda yangkhui. Ithumwuili khararchan khangatei, thāda Mumbaiwui thuikahai khararchan, aruirui pamda khaleibing masāsālapaiya, ara khamathā mimang haida, thāda makakashung hila phālala mathei kaji thāda. Rida Mumbaili Varena lumashanmida zingkum akha peingasak, na achakum zingkum 10 leikasāwui eina 11 kāngasak, 20 leikasāwui eina 21, 24 leikasāwui eina 5 da zingkum rāsangngasak, mathāsangngasak kaji eina, kum kapai chili birthday vāmayon kaji eina, mamung roi chi kaji makashok maning kachinda. Khararchan kachungkha lei. City khangateilila birthday mayonlaga, zāmanglaga, ngamolaga ngathan ngaroi chi kaji hi khararchan kachungkha lei. China khikhala jiakha, makakashunga kala ningkashi kala maringphā kathei. China. Ara akashong ithumlina, kakashunga ningkashi kala kakashunga ringkaphā. Khili hāngsikhala jiakha, aruirui ithumwui thot hili pheisā thakmeikapta, chungmeithuida sākashap hi, kachina tākhala jiakha, kachungkha leisāra kha akha hina UFC. UFC khangamabing hina second eina chak akha athumna chungmeikapta samphangda lei, in terms of millions. Kaikhanava second shiniwui alunglila million 20 lāngda pheikhui kahai chang. Ara chibing chiwui ngachai chili Indiawui eina khangareo akha zangda lei, shanao akha. Tomar hoda chang. Chipava china Americali ngamolaga kachāng 6wui mamanglina. Ngamolaga yuikahai eina ali khangahān tharan chili, cho, na kathāda sāmameikhala, nawui achievement hi kathāda rāshokhala chieina khangatei akashong i mahāngranglaga, Jishu Khristali ningshihaira. Ana ili yuikhangasakna kaji mi kachungkhawui mangāli vaotaoda mi kachungkhana, o, songhaiya chang kaji hi samphang kachidala. Da ithumna aja phāda khaleipava chipa china. Kakashunga ningkashi kala ringkaphā. Okathuili kakashung khipākha maleimana chimo. Kaja morei kaphunga sāserhaoda, acham phāsākha, khangatei akha vātsā, oi, hiva fashion wui shong themsākha, tui mamatuitheisā, chang kakhopli sāthemsākha, kakapili mavātsā. Kachungkha thāda mi khipākha shākhawuili shākha peihaira kaji mangavāmana chi. Da chithākhamei eina ithum ningkashi khami hila, mi tharāna mikha akhaliva mathālāk eina mihaisā, akhaliva malaihaisā. China ngavā kachangda. Mirinli chang. Kha ithumna kakashunga ningkashi hi kachi tharan mipairakhala jiakha, Varivarana kahāng athishurda awui standard kala awui kahāng nganāda ithumna ningkashi khami tharan chili kakashunga ningkashi da hora. Ringkaphā chila Varivarana ithumli hithāda ringphālu, hithākha hithāda mathānki kaji kho da lepmikahai horzakda chiwui athishurda ithumna ringphākhui kathei tharan chili kakashunga ringkaphā chi chili kharāna. Ajawui tuipam hi hithāda hāngda lei. Shapshi tuili Deuteronomy chapter 16, verses 16 eina 17. Shapshi tui eina pāmika. Three times a year, all your males shall appear before the Lord your God in the place which he chooses, at the feast of unleavened bread, at the feast of the weeks, and at the feast of tabernacle. And they shall not appear before the Lord empty-handed. Verse 17. Every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord your God, which he has given to you. Hi Varewui kathara tuina. Ara hili hāngda khaleipana khikhala jiakha, khararchan teomeikha ithum nganāsei. Israelnaobingli Egypt wui eina Varivarana thanshoklaga, lamhāngli zingkum 40 zatda, zingkum 40 apeilam naolāk eina ana Moab wui shong vāngareilaga, athum Jordan kong makānlaga, ngashit kahai ngalei chili zangnanai atamli Mosesna khanaowa hāngkhamathin sāda, hibing rida Exodus li hāngkahai, Leviticus li hāngkahaibing hi kharupkhuilaga ana mathang mathang hi the final appeal, kala final instruction sāda ana kahāng tui. Hili khikhala jiakha Deuteronomy chapter 16 hi occasion kathum, phanit kathumwui maramli hānga. Akhana khikhala jiakha Feast of Unleavened Bread, kho makazanga khamuiwui phanit. Chi maningakha the Passover, makānkhami phanit da Tangkhul tuili hoi. Atam kathum, phanit kathum hi kasā hili Varivarawui mibingna awui khorumshimli phāvāra. Ram katātāvali zatlala, rom phunglaga athum apam chili vālaga apam akhali vākhorum ngarumki kajina. Chiwuivang eina hipa hi Pilgrim's Feast da hoi, ram kazatbingwui phanit da chang. Atam tharan chili apam ngatei ngateida pamsālala apam akhali vāngarumlaga phanit hi vāsāngarumhaoda. Chiwuivang eina chithāda hohaowa. Chi kathum chiwui ngachaili akhana khikhala jiakha Passover. Makānkhami phanit hi khiwuivang eina khamayonkhala jiakha, Egypt wui eina Varivarana Israelnaobingli chihomikhavai Pharaohli vāngasak, vāluilaga Pharaohwui wuklung chi Varivarana mararngasakhao. Matakhak kahai ot akha vāsālui do. Nemtāngasak, mengngasakhao, chi kashi khaleilaga mararngasakhao, chieina tharāshida ana matakhak kahai ot sāi, Mosesli shichinlaga. Kha tharāpa china khikhala jiakha, cho, nathumna yao taithatlaga, khamongwui athingli yaowui ashee chi taihaolu. Chieina ina mi sākathat khavaiwui kazingrao chihokharā tharan, ashee chi kathei eina shim chili leida khaleiya nao chizai chi masāthatmara da hānghaowa. Israelnaobingli pao chi shāserhaoda, Israelnaobingva chi shālaga chithang azing chi yao ashee, yao sāthatkhuilaga ashee taiserlaga pamhao. Chi makateiwui shimkhurbing, Egyptian naobing chiwui vangva, kazingrao mi sākathatpa china zanglaga shim avava leida khalei katonga, Bible na kahāngpava, Pharaoh awungawui eina thuilaga rammeivawui nao tāshungda nao chizai katonga sāthathaowa. Chieina ithumna khokharum laali, ina yaonaowui ashee chitheida, ashee chitheida, ina nali makānthuihaora da kasā chi Passover wui, makānkhami phanitwui thotchan chili pheisin sālaga ithum kasāna. Chieina ara chi kasā chili, athumna atam chi arāridawui eina kānthuihaisālala, chipa chi phaningunglaga cho, chithang chi Aviv da hoi, Israelnaobingwui kachāng kharewui aming chi. Chiwui kachāng kharewui zimiksho tharāda khamate thang chi phanit chi sāra kho. Kha chithang chiva nathum khok makazanga khamui shaira kho. Khiwuivang khala jiakha phanit chi totot sāki kaji. Totot sālaga nathum khamuila mataipaimana, sāla mataipaimana, sā taithat kahai katonga chila shaikupra. Kali katai sākha meina thothaoki kajina. Ngathor kathui tharan mataingasakki kajina da hānghaowa. Chieina makānkhami phanit, maningakha Passover kaji phanit chili, chi nathumna apam akhali vālaga, vākhorum ngarumlaga, shai ngarumki kajina, mang ngarumki kajina, ringphā ngarumki kajina kaji akha. Kakhaneli the Feast of the Weeks, haptabingwui phanit da hānga. Hebrew tuili Shavuot. Hapta shini chāklaga, nathumna, nathumwui sickle, nathumwui chāngkui chi, ithumwui hatkhavai nathumwui mā, kihuli parphok thang eina thuilaga hapta shini ot sāvālaga kashine thang, hapta kashine vāpai thang, vākakup chili nathumna phanit hi sāra. Kala chithang chi khipākha apāng khamasā eina, matailāk eina mayarnaobing, 11, 12 li pākha shanaola zangkho. Chieina, mayarnao matailāk eina mayarnaobingna chili vālaga apāng khamasā eina, nali Varivarana somi kahai athishurda sokhami chi khuiphunglaga vāmiki chi, achikatki kajina. Chiakha, chieina chiwui thili, chiwui thili tabernacle wui phanit. Athumna chi khiwuivang eina kasā khala jiakha, hapta shini kupkahai thili kaphanit pā chinava, Varivarana sokhami, ithumwui hanthing hanrā, ithumwui ashon shok khangasaka Varivarananei kajiwui ningkashi khami atamnei da hānga. Khararnaowa pā china khikhala jiakha tabernacle. Chili athumna lamhāngli zingkum hangmati kazat atam tharan chili shim kateoteonao kateoteonaoli pamzatlaga, Varivarana thānmiya kaji kaphaningkhaung sāda atam phanit chi kasā tharan chili athumna phakhowui eina makān shoklaga, lamhāngli shoklaga, shim kateoteonao semlaga, chili meinao sharlaga, shokpamlaga phanit chili sāya da hānga. Ara china katharan sāra khala jiakha, matailāk eina athumna khamathei kathā vākahat atam tharan chili, chieina athumwui drakhārar kazip kaziplaga vākup kasang atam tharan chili chi phanit chi sāki kajina. Ara phanit kathum hili, hili hāngda khalei pāva, atam kathum chili khipākha Vareli pāng khamasā eina marāsamphangpaimakho. Number one. Kakhaneli mibing china, mayarabing china kharā tharan chili, chili khuikharā chi, how much the Lord bless you, bring that much on the basis of that. Chithei. Chili pheisin sālaga Varivarana nali kayākha somikhala kaji, chili pheisin sālaga na chungda somikha, chungda khuirālu, teoda somikha, teoda khuirālu. Varivarana kasolaga chithang chi khuirāki kajina. Kala, chili langkhamei khamataiya akhana khikhala jiakha, each person must give as they are able, according to the Lord's blessing. Da hāngda. Khuirālu. Kha, khuikharā chi Varivarana nali kayākha somikhala chili pheisin sālaga khuirālu. Kala chilila langmeida, nathumna khuikharā chi khi sāra khala jiakha, nawui kaphaningna, chithei. Nawui ningkachāng athishurda khuirālu. Option khani mi kajina da ve. Akhana Varivarana mikahai athishurda khuirālu. Chilila nana makhuirāngaithuakha, nana ningkachāng athishurda nawui wuklungna khamayā chili pheisin sālaga khuirālu. Chaote. Ara, hiwui principle hi, ithumna New Testament li ngararik eina samphangra. Free will giving is carried over to the New Testament, and it is found in 2 Corinthians chapter 8, verses 12 to 15, and 9:6 to 8. Apam hi khani, 2 Corinthians chapter 8 wui verses 12 to 15, kala 9 wui 6 eina thuilaga 8 vāshungda pāvākha khani passage, Old Testament Deuteronomy ithumwui apam, khalatlui 16 wui 16, 17 pālaga 2 Corinthians 8 wui 12 to 15, kala 9 wui 6 to 8 pākha ngarai kachā chi rai. Hili hāngkhangai akhana, mi kachungkhana hānga, ai, ithum New Testament liva tithes mamiki kajina da. Kachichāna ningli machuklaga kaphā chi, mikhangayi chi, mikhangai chi, out of willing heart miki kajina da hānga. Mei, chila zanga, chila zanga. Chila Old Testament hili zanga. Kala tithes chila zangpapamma. Tithes wui china kali samphangra khala jiakha, 1 Corinthians chapter 9, verses 13, 14 following chili pākha, awui otram khangatha, khorumshimli otram khangatha pā china, khorumshimli samkaphang chieina ringranu. Khanini zangkho. Chieina ithum aruihonwui Vareshi kachungkhana khikhala jiakha, akhavakpa kachichāwui ningkhān pa chi kapangkhuilaga, ai ithum kachichāna mikhangai, wuklungli ina hiyākha mira da decide kasā chi miki kajina. Jaote. Kha Old Testament li shampat eina hāngkahaili thukmeikhar vāshungmeikhar da New Testament li ithum 2 Corinthians 8 wui 12 to 15 chi pākha, kala 9 wui 6 to 8 chi pāvākha khi samphangra jiakha, ithumna khuirālu. Kachichāna ningli hi mira da khalei athishurda khuirālu. Kaja, chili kapimena kahāng chang. Kaja, maleilala namphu eina mihailaga Varewui vang mihaowa, kajana chamhaowa ji kaji ithum masāngasakngaimana. Kha 9 wui 7 li katā tharan khi hāngla jiakha, kha Varivarava, God loves cheerful giver. Ningyāng tongda khamili Varena leishi kho. Chieina nawui ningyāng khaung athishurda khuirālu, Varena nali somikahai athishurda khuirālu. Hi katharan khuirāra khala jiakha, aja kathā hi khuirāran kajina da vai, khuirāpai kajina da vai. Hāngkhangai pava. Athumna kumpeida ngareirālaga, phanitlaga thumshi sāhailaga, ngareikhaung tharan, yo, Varena ili hanthing hanrālaga chungkha somi. Iramli khamai thekathā makhuirāthura kha amu mathālāk eina yaksanglāk haira chang. Chungkha khamai theina, khama theina, drakha theina, khangateitei strawberry, kihomna, jat jat khuirālaga kaziplaga, Varena ili hithāda somi. Lui khavābingna chi khuirāra. Metro City li ot sāzatda khaleibingna khi khuirāra khala jiakha nana thangthang langphailaga samkaphang hi rā hi kho kaji hi khuirāki kaji atamna. Kakhaneli, ithumna hi khiwuivang eina sāphalungra khala jiakha Varivarava athang hāngkahai thāda, Varivarava ownership hi ningchānglāka. Varena kahāng ithumli Deuteronomy chapter 10 wui 14, kala Psalm number 24 wui 1. Khangatei kachungkhala lei, kha rinsit eina chi khani. Pākha, okathui, kala chiwui alungli leida khalei katonga, thingna rahā kala mikumola zangda iwui sera. Da Varena hāngi. Chiwuivang eina ithumli, khuirālu, nali somikahai tharan, khuirālu jiakha china khiwuivang khala jiakha gratitude khami hiya a ningchānga. Yo, Varivara, i kachungkha samphanghaira, samphangngasakwui akhava leida chang da ngareiunglaga Varena nana da kahāng hi a hi ningchāng chi, chi ningchānglāka. Chiwuivang eina ithumna Thessalonians chapter 5 wui verse 18 chili kapā tharan khi samphangra jiakha, "Give thanks to the Lord always, for this is the will of God," da hāngda. Atam kachivali Vareli ningkashi michinglu. Kachiwuivang khala kaja, chi Varewui ningkachāngna da hāngda. Hi khiwuivang eina chi Varena ningchānghao khala jiakha, a pheisā maleithu, zākhavai mangkhavai maleithu kaji eina kachiwuivang maningla kha, o ina semmikahaibing china, mikumona, hanthing hanrāna, shikeina, sāyur vāyurna, i hi akhavana da theida leilamo kaji hi, a hi chili tekhamatei chi awui vang china ngasā kajina. Chiwuivang eina Vareli ithumna khuikharā tharan, Vare thaisāhaida thokkakhuipa maningla ava tekmatei. Chi Varewui ningkachāngna. Ungratefulness is a sin. Hi kali kathāda hāngsamsai theikhala jiakha, ningkashi makatheiya, mamikatheiya mi chiya, kala chiwui otsak chiva morei kho. Khiwuivang eina khala jiakha, anything and everything which is against the will of God is sin da hāngda. Kachikathā khikhi kharano, Varena maningkachāng kasā katonga hi moreina. Morei kaji hi tuipā akhamang, kala tuipeng akhamang eina definition hi cover masārarmana. Kha, chili ithumna theiphalungki kaji pava khikhala jiakha, Varena maningkachāng kasā katonga hi moreina da hāngda. Varena ningkachāng pava, ili ningkashi milu. Vareli ningkashi milu, atam kachivali, otsak kachivawui vang. Kha chili, ithumna ningkashi theithuakha, Varena chili khi hāngkhala jiakha, ithumli, sorry, 2 Timothy wui, 2 Timothy chapter 3, verses 1 to 2. Khanaowa atamli, mibing hi avāvali makhayā mashikathei, khalattali leikashi, kakaram, kala maningshikathei mi kachungkha shokrāsāra kho, da hāngda. Chi khipālong khala jiakha, ngakai kashibing. Maningshikathei kaji hi moreina kaji hi, Varewui maningkachāng ot akhana kaji hi china tharzari eina ithumli chitheida lei. Ara, ithumli aja Thanksgiving Day khamayonwui, nawui Thanksgiving Day, Israelnaobingva Thanksgiving Day li yarnao khuirālaga, rāsāthatlaga, Vareli phulaga sāhaira. Iniwuiva khi to, nawui phukavai yarnao chi kachina ngasāda lei kaji hi, ithum mi avāvana question sāki kajina chi zimiksho hi. January wui eina thuilaga aja rāshungda ithumli somikahai hi list sākachanglu jisi kaja record la pemhaisālapai. Nani preigaharnili mashitri eina pamkhangasak, kazāt raikhami, kashak kazā khami, shanvai chonvai khami, thangkachida nana tungtung shanshan sālaga ot khaung khavāli, ana ngakuimida kala shikapai saikorawui eina kanmikahai, hospital li kazālaga vālagala raikakhui samphang khangasak, ngasotnao khamathā otsak ramabingla samphang, yuikashi yangkashibingla nali mikyan zanglaga sālala ana leikashi onngasak, hānglala makup kachangmana. Kachilikha ithumli kashinakawui vang kharitda krush chi phunhaisālala, ngareirāluilaga lastly, oh, that's a blessing in disguise form. Iva is chotlāk haira da phaningsā kajina vai kha, yo, achon thang ina ritlāk eina phungkahaiya sokhami ngasāsālumo. Kachi eina tangda mirinli ngavā kachang. Ithumna hi theilaga aja zimiksho hi, ya, Varivara, ningshishaira kho. Akhamang, ithum katongana ningkashi mikhangai mangapat kapai maram akhana khikhala jiakha, let us thank God for blessing us more, much more than we deserve. Ithumna matik kachāli langmeikharda Varivarana ithumli somi. Ithumna pheisā eina, lan eina, lokhuilaga, yāngpangshap eina ngatangkhuilaga kharingna jisi kaja, hapta akhala kachi vāshungra kachangra. Kachāng akhala kachi vāshung kachangra. Kha Varena ithumna kapoli langmeikharda somi. Ithumna theikhavāli langmeikharda ana mathāmeida sāvai. Yangsangmi. Pheipāng khamathāmi, azak khamathāmi, acham kaphāmi, acham zakkashi sākasāwui eina khangachei mirinla khuirāmi. Chang? Ithum mangli machila, ithum shimkhur chinaongarā, naongarā, avāvangarā, vāshungda somi. Chiwui vang eina ithum hili chingri eina pamkashapna. Kalikha ithumli machisālala, ithum kachikathāwui shimkhur mibingli, kalāshā chokhaowa chi, kazāhaowa chi, khananghaowa chi, hospital li makanra kapaiwui condition eina pamda lei chi, jisi kaja, ithum mi kachungkha phāungngaila honthei. Apam hili mapamsāluila honthei. Kha, saikora hi Varivarana sokhami manga eina aja hili chingri eina ning nganungkhaung eina pamda khalei. Katonga hi machuklaga ithum Vareli maningshingaimala. Chieina hili, khanaowa sāda hāngkhangai pana, kakashunga ningkashi, kala kakashunga ringkaphā hi, kachina ngasārakhala jiakha, ningkashi khami hi, Varewui kaphaning athishurda milu. Varewui kaphaning pa chi khikhala jiakha, nawui wuklungna, ningyāng tongda, mingai rereo eina kachikatta chi, Vare ningchānga. Nawui atang kahak chili mayangmana Vareva. Kha wuklung ning katongpa chili khayangna. Ringkaphā khamathān tharan chili, kathāda ringphā mathānrakhala jiakha, Varewui ain athishurda, awui ningkhami athishurda, ringphālu. Ringphā theilāk eina ringphālu. Hina khi hāngla jiakha, verse akha ithumna toilāk eina phaningungching kaji akha, chiwui vang eina zālala, manglala, kasāsā saikora Varewui ming tekmatei khavai vang sālu. Chithei Vareshinaobingliva. Chieina chithākha, chi ringkaphāla zangkahaina. Ringphālala Varewui ming tekmatei khavai vang ringphālu. Ringphā theilāk eina ringphālu. Chithākha, ithum hi Vareshi akha ngasāda kharingwui matik kachā, kala ningkashi khami hi Varena khuingai rereo khuimida, God loves cheerful givers. Ithumwui ningkashi khami hila Varena khuimira. Ningkashi mitheilāk eina miakha, awui einala chāda ithum mathuimara. Zingkumva Thanksgiving Day li samphangnaosa, kumpeida Varena somiranu, kumthar rāda lei, ithumli zingkum kaphaning ungkashunga zingkum, phasā khamathā samkaphanga zingkum, kala promotion kachungkha samphangda mai khayā samkaphanga zingkum ngasāranu. Amen.